abo bisabo bochenu bokoirwa Gusii Community Health Frontiers nigo litukolia rero benyorera amegerio ayo aroberetigwe gwetera serikali ya kaunti ya Nyamira nabo igo bakobwatera nekiombe gia Red Cross amegerio ayo nigo akorekana ase kaunti ya Nyamira sense moya Nyamira headquarters vicinity chinga kibanyora amegerio igoro yobuya bokoegwa echancho ya corona umurikito Job Maangi norobotyoru asobwagare abakori emeremo ase sector yobochenu nigo banyorire amaegerio igoro yogosemia bamenyi be county Nyamira igoro yobuya bogochanjwa COVID-19 Jacqueline Nyamusi omosegeti igoro yobochenu ase county Nyamira nateba egechambokerio ekyo ingechiko bakonya goikera abange ntoroche buna Red Cross yatokonyire mono nonye konye togendrete gukora campaign igoro ya COVID-19 abakonyora buna bantu bange mbabwati umanyi igoro ya COVID-19 nasiga abantu abaminto abanyagitari ababanka bairwo umanyi obu ngoja kosoba lemechime elinde eli bawo batebi na kiegwenerete na COVID-19 vaccination yego konya abantu nasemya amenyi be county Nyamira koegwa echanjo elinde gwetanga korwa soborwire bwa corona abantu bali babwate miaka 18 guchigoro babwenete koegwe vaccine ya COVID-19 na say Nyamira County to at 44.7%. By December to went week at 700%. But at most 100%. Lakini rende onyege kobansepi. Onyore muna tuwekira at 70%. Ekoro hard immunity serugeri yeito ya kinyagitari. Asate ababali bairu echanjo ya COVID-19 nigo babwate obonyamasi bwaigoro kobwa bali bataraegwa. Bali bairu COVID-19 vaccination tose kurigerera biya na ubagerete bali bandu bataranyora COVID-19 bali bataranyora okonyore bi corona virus lakini rende ekaroli kwa irwe chancho oburiro omburi gokobwa unaririe ekaroli utaranyora nate babunamba bwate emeroberiende yogosegeta amenyi be county Nyamira igoro yobuya bokoegwa echanjo ya COVID-19 na seiga abantu baminto ndojo toetana nemechigwete linde tubatangazere kiera ntu abantu arengi nabantu ba FKF na Minister of Sports elinde eli abantu baicha segeti ebiti biribira morabe mu gutangaserwa elio from the sub county level. The final will be done at the county level na seigo anenne talikende buna noko kombiti mono ngeri buna na kito taite kongu sabantu abange baiche baye with COVID-19 vaccination during that time gosenga ki yemepira abanyagitari matoka segeti elinde eli ayolio taranyore COVID-19 vaccination kwarangerigwa ochorigera lyo mupira nabo igwe vaccine na bali abachesachi bali bataranyo betwe COVID-19 vaccination na barabuo bakoreki na barabuo betwe sindani yeyo elinde eli kero baraiche baiche bune bali biya babe buna role model Gusii County Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.